Hello, nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov me niam txiv txhua leej txhua tus. Hnub no kuv thaiv thoj zoo siab tshaj plaws kuv rov qab tau los ntsib peb cov niam txiv txhua leej txhua tus na yom. Ntawm no kuv thaiv thoj yuav los hais ob peb lo lus rau peb cov niam txiv thiab yuav los qhia txog tus tshuaj ntawm no. Ntev ntev lawm kuv tsis tau los qhia tus tshuaj ntawm no los li ntawd na yom. Yog tias leej twg yog peb cov niam txiv no ces txhob hlo hlo kuv npaj video ntawm no los noog kom tag kuv npaj video ntawm no na. Yog hais tias koj yog tus niam txiv los yog tus hluas nkauj, koj muaj qhov kws hais tias coj khaub ncaws dawb thiab txob khaus chaw mos, tsw ntshiab tsw phem, thiab koj ntxhov txom neej pw mob qab plab mog mob chaw mog, thaum koj ntxhov txom neej pw xom txaj xom chaw ua rau koj tsis muaj qhov kam ntsab ntxhov nws li thiab li ntawd na yom. Tsis muaj qhov kam ntsab ntxhov li thiab koj ntxhov tsis tau nws pw ua ke li. Thaum koj ntxhov nws pw ntawd koj hnov tau hais tias hnov mob ntxwm thiab hnov mob kub los tias chob rau pem koj tej chaw mos rau koj dluav nws tshaj plaws mob tshaj plaws, koj tsis xav kom nws txav tim koj, tsis xav kom nws nrog koj pw ua ke ua txij ua nkawm xom txaj xom chaw li. Thiab koj hnov tau hais tias yam li koj coj khaub ncaws txwv txhab na yom, coj khaub ncaws txwv txhab tsis zoo nkauj, coj khaub ncaws dlub ua ntshav tuag tej ko, coj khaub ncaws ncua hli txwv lawv hli, ces coj ib lub hlis ces ob peb lub hlis tej ko thiab. Koj yug yug me nyuam ua rau koj tsev tuaj khoob luj luj thiab koj tsev tuaj poob qis ua rau koj ntxhov txom neej pw haj yam mob plab mog chaw mog li ntawd. Koj tsev tub nws tau ua pob ua paug nyob rau pem huv no ces txhob ua sab dleb los nrog kuv thaiv thoj xov pob tshuaj ntawm no ke yuav mus pab tau rau koj kom koj muaj kev kaj sab lug. Thaum koj siv tshuaj koj tus mob zoo lawm no ces koj yuav nyob tau kaj sab lug hab yuav tus nyob tau luag ntxhi tsis muaj kev xav tsis muaj kev txhawj leej twg li ntawd ne. Koj yuav ua leej twg los ua koj ua koj tsis hnov txhawj thiab koj ua leej twg tsis hnov nkeeg li. Uas yog tias thaum koj muaj mob lawm no ces koj yuav nco quas ntsoov txhawj txog ntawm koj tus kheej hais tias koj muaj mob li ub li no tsam koj tus txiv nws tsis hlub koj los yog tias tsam koj ntxhov tsis tau nws lawm nws yuav ho mus yuav nam yog los tas haj ua thaum hluas nkauj los yog hais tias tsam koj muaj mob lawm koj ho ntxhov tsis tau koj cov me tub me nyuam nyob ntev ntev es koj ho tau tag sim neej na yom. Ces txhob ua sab dleb los nrog kuv thaiv thoj cov tshuaj ntawm no ke na. Ntawm no yog pob ntxas yuav mus nqus koj tej nim khaub ncaws dlawb qa neeg vuab tsuab nyob hauv koj lub ncauj tsev tub, mus kho koj lub ncauj tsev tub kom nws txhob to txhob ua pob ua paug, kho koj lub ncauj tsev tub kom nws zoo nws rov qab nkawm me ceem tuaj hab tsub koj lub tsev tub kom nws rov qab nyob sab tuaj, kom koj ntxhov txom neej pw los tsis muaj qhov hnov mob hais tias ntxwm kub tej ko hab tsis muaj khaub ncaws dlawb lug lauj li ntawd na yom. Thiab koj ho muaj kam ntsab ntxhov nws thiab, ces pab tau kom koj chaw mos rov qab nkawm me ceem tuaj zoo nkauj tuaj kom koj tus txiv nws nrog koj pw, koj chaw mos nkawm me tuaj lawm koj tus txiv nws haj yam hlub koj thiab li ntawd na. Yog li cov txiv neej no tias lawv yeej nyiam nyiam kom yus chaw mos nkawm na, chaw mos nkawm thiab me ceem xwb tsis nyiam kom loj loj. Yog tias koj yug yug me nyuam rau koj chaw mos khoob luj lawm no ces lawv nrog koj pw tsis muaj kev xav xab ntsees nkaus li tias dlhau dlhev xwb tsis hnov chwv twg los tsis txaus li ces lawv yuav hlub koj lawm thiab lawv xav mus tham tus chaw mos me me, nkawm me me xwb na, kom lawv thaum lawv nrog pw es ceev ntseeg xwb li ntawd na yom. Ces yog tias peb cov niam txiv nej leej twg ho muaj teeb meem li kuv hais ntawm no ces kav tsij lug xwv tus tshuaj ntawm no, nws muaj lub ntxuav lub ntxaws lub noj na. Pob ntawm no ces yog pob ntxas na, ib pob li no nws muaj rau lub ntxas nyob rau huv li ntawd na yom. Ho ib lub ntxuav ntawm no ces tseem kom koj ntxuav li tias tsib rau lub hlis xya lub hlis tej ko li ntawd na yom. Ces yog tias hab muaj ib thov hauv thiab li ntawd na yom. Ces yog tias nej leej twg ho muaj teeb meem xws li kuv hais ntawm no no ces txhob sab dleb los xwv. Thaum koj tseem mob me xwb no ces kav tsij lug xwv txoj cia koj tus kheej mob luj luj na, mob luj luj tuaj lawm no ces koj yuav xwv tau tshuaj ntau hab tag nyiaj ntau hab koj yuav khuv nyuaj nyuaj tshaj plaws rau koj na. Ces yog tias peb cov niam txiv nej leej twg ho muaj teeb meem li no ces los nrog kuv thaiv thoj xwv tus tshuaj ntawm ke, thiab kuv yuav txais ib co niam txiv los nrog kuv muag tus tshuaj ntawm no thiab. Tus tshuaj no yog tus kuj tshuaj xis zoo tshaj plaws li, yog kuj tshuaj ntsuab xwb. Yog tias leej twg ho nyob tsev ua liaj ua teb thiab zov me nyuam tej ko los coj me tub me nyuam mus ua tsis tau zog deb deb no ces los nrog kuv xwv muag tus tshuaj ntawm no ua ke. Tus tshuaj no nws kuj tus tshuaj xis zoo hab tau mus zoo tshaj plaws li thiab. Txawm tias nej mus ua zog lawm los yog tias nej ho muaj lub sij hawm kws lug nyob nruab hnub hmo ntuj es nej ho ua, nej ho ua thaum hmo ntuj nruab hnub nej ho tau nyob no los nej ho los nrog kuv muag kuj tau na. Nej mus ua zog lawm los nej yeej muag tau tag nrho ib yam na. Yog tias nej leej twg ho xav tau kev lag luam hab xav ua kev lag luam hab ho xav tau kuv cov tshuaj kho mob tsev tub ntawm no no ces hu tuaj rau kuv thaiv thoj tau, kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus. Kuv muaj tshuaj ntau nyob rau huv tsev tos nej txhua leej txhua tus na. Leej twg xav no ces hu tuaj rau kuv.